Sekarang keyboard, Le, belum masuk keyboard. Shalom Bapa Inang, haganupan na maposo, selamat hari Natal ma banta sadari on. Bani Natal na parlobei tanggal 25 Desember tahun 2020. Paima ipungkah hita kebaktianta, parlobei ipadas hanami na songon acaranta bani ibadah Natal on. Bani kebaktianta iadongkon do pandidion na mapansing, sonai homa horja banggal na mapansing. Untuk amplop horja banggal na mapansing, sonai homa age galangan, holi ipadas hita hu lobei on, ai ma dua tempat. Na parlobei ai ma hampit siamun nasiam untuk dua baris, sada pakon dua, pakon hampit siambilou nasiam untuk baris na patoluhon pakon paopathon. Janah horja banggal sadari on ilaksanahon dengan tata sesuai dengan prosedur kesehatan, ase tetap hita jaga hita, ai ma Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai domma tubuh banta sada na etek-etek, ibere do banta sada anak, tampei bani abarani do panggomgomion, anjaha ibahen do goranni Paruhur Halongangan, Naibata Parkuasa, Bapa Sadokah ni Dokahni, Raja Damei. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan sisadokah ni dokahni bani. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih ma hatahanonnami hu Bamu, halani banggal ni idop ni uhurMu hubannami. Domma ilayak-layakkon Ham hubannami AnakMu na sasada in, paluahkon hanami humbani dousa pakon hamatean. Pasu-pasu Ham ma parjumpahannami pakon Ham, gabe parhiteianMu patandahon diriMu hubannami, ase lambin sintong pananandionnami hu Bamu, janah humbani gok ni uhur hanami martarima kasih pakon mamuji Ham, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Sai sombah puji Ia, sai sombah puji Ia, sai sombah puji Ia Rajanta in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 317, bait 1 pakon bait 3. panorang on, tangar hita ma refleksi Natal. Desember 2020. Tiba juga kita di penghujung tahun ini. Bulan yang ditunggu-tunggu umat Kristen. Bulan untuk merayakan Natal. Tuhan perkenankan kita beribadah Natal saat ini setelah melalui pergumulan yang tidak biasa di tahun ini. Pandemi. Ya, pandemi COVID-19 tengah melanda kita 9 bulan belakangan ini. Situasi yang tidak biasa ini sungguh mengubah luar biasa kebiasaan kita, sehingga kita tidak dapat beraktivitas dengan normal. Di rumah aja. Semua kegiatan dilakukan di rumah guna menghindari penularan COVID-19. Kerja dari rumah. Belajar juga di rumah. Ibadah di rumah. Dan berbagai kegiatan semua dilakukan di rumah. Bosan? Tentu saja. Tidak maksimal apa yang diharapkan. Pasti ada. Berontak dan kesal. Pernah. Tidak hanya kepada sesama. Mungkin juga berontak dan marah kepada Tuhan. Kapankah badai corona ini berlalu, Tuhan? Kami rindu situasi normal seperti dulu. Apalagi akan bernatal. Sempatkah terlintas dalam pikiran kita? Mungkinkah ada ibadah Natal seperti tahun-tahun sebelumnya? Sukacita berkumpul beribadah di gereja dengan tata ibadah dan nuansa khusus Natal. Berkumpul dengan keluarga, mengantarkan anak-anak beribadah Natal, dan banyak lagi sukacita Natal lainnya ketika berkumpul dengan saudara seiman lainnya. Bernatal secara virtual online akan kita laksanakan. Demikian diinfokan kepada kita. Wah, puji Tuhan, akan ada juga Natal kita, meski secara virtual. Mau tidak mau, suka tidak suka, kita harus terima kondisi ini. Kita pasti merindukan acara Natal virtual yang terbaik. Diupayakanlah acara yang maksimal dengan pendukung acara yang baik, orang-orang yang terbaik, maupun hal-hal lain yang mendukung. Ternyata biayanya besar. Mungkinkah kita harus bernatal dengan biaya yang besar di tengah-tengah pandemi COVID-19 yang masih melanda? Di tengah-tengah pandemi, ada orang lain yang sulit untuk memenuhi kebutuhan hidupnya. Kita harus bernatal dengan mengeluarkan biaya yang besar. Baiklah, kita bernatal di gereja ini dengan sederhana saja, cukup biaya yang minim, ibadah Natal dapat terlaksana. Kita doakan dengan segala keterbatasan tetap hikmat dan jemaat tetap menikmati ibadah Natal. Tidak perlu yang mewah atau heboh. Karena di YouTube sudah banyak Natal yang seperti itu. Mungkin kita kecewa jika apa yang kita rencanakan untuk Natal ini tiba-tiba tidak seperti yang kita mau. Secara ekonomi atau keuangan sangat berdampak dalam ibadah perayaan Natal kali ini. Baik di rumah, di gereja, maupun di mana pun. Tapi mari bersyukur untuk setiap kesempatan yang Tuhan perkenankan terjadi dalam hidup kita. Masih bisa bernatal dengan segala sesuatu yang sangat terbatas, sederhana. Ya, Natal yang sederhana. Seperti Yesus lahir dengan kesederhanaan di dalam palungan. Demikian pula kita. Untuk apa kita perlu bernatal? Haruskah dengan biaya yang besar? Heboh? Hingar-bingar dan wah? Apakah itu yang Tuhan mau? Apakah dengan kesederhanaan Tuhan tidak berkenan dengan Natal kita? Mari, siapkan hati kita. Murnikan hati dan motivasi untuk bernatal menyambut kelahiran Sang Juru Selamat. Dengan kesederhanaan, justru kita merendahkan hati untuk diisi oleh Sang Juru Selamat yang lahir di hati. Bukan keegoisan kita yang merajai, bukan, bukan keegoisan. Tapi biarlah Sang Bayi Kudus yang menguasai hati kita. Sambut dan rayakan Natal dengan penuh sukacita. Yesus, Sang Juru Selamat, datang ke dunia, lahir di hati kita. Selamat Natal, saudaraku. Tuhan memberkati. Pamalas uhurta do partubuh ni Jesus Sipaluah haholongankin, Jesus Sipaluah haholongankin. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 44, bait 1 pakon bait 4, janah bani bait paopathon riap ma hita jongjong. nasiam ma sada doding na bayu bani Jahowa, ai Ia do sibahen halongangan, tangan siamunni na mangurupisi, sonai age botohonni na pansing in. Domma ipabotohkon Jahowa hatuahonni, i lobei ni bangsa-bangsa ipatalar do hapintoran. Idingat do idop ni uhurni ampa hasintonganni bani ginompar ni Israel. Ganup ujung ni tanoh on mangidah haluahon na humbani Naibata. Olopkon ma Jahowa, ale sab tanoh on, marmogah-mogah ma, marsurak, anjaha mandoding ma nasiam. Puji ma Jahowa marhitei hunsapi, marhasoman hunsapi ampa doding na gomos. Marhasoman tarompit pakon sora ni tanduk, marsurak ma i lobei ni Raja Jahowa. Mardorom ma laut pakon sagala isini, sonai dunia on ampa na mangiankonsi. Martopap-topap ma bani pardalan, marolop-olop ma bani raja sagala dolok. I lobei ni Jahowa, ai roh do Ia laho manguhum tanoh on. Uhumonni ma dunia on marhitei hapintoron, ampa sagala bangsa marhitei hasintongan. Amen. Humbani pulo ge banua sai tarbogei do torus doding mamuji Tuhan sipanobus jolma in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 313, bait 1 das hubani bait 3, janah mandodingkon on margantihan naboru, dalahi janah riap, janah bani bait patoluhon riap ma hita jongjong. hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bennami, janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe, na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami, pargogohi Ham ma hanami, laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami, na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. On do ibahen Naibata, mangkopkop hita gabe dosa Ia, na so mananda dosa, ase gabe hapintoron ni Naibata hita ibagas Ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Botoh madear layak ni Jahowa in na bayak, iberehon age anak bahen hagoluhan in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 36, bait 2, bait 3, pakon bait 4. Kuria hinaholongan ni Tuhan, sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai, notang ma nasiam na sihol padidihon ase roh hu lobei, irik mandoding hita. Jesus, roh hanami on mangirikkon parentah-Mu. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95 bait 1. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Janah bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamatean ni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak on, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop Jesus ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hujai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani sasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion in, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hu bagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi pakon pauliulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei pandidion na pansing on. Ham, Selin Hasiana Sinaga, ididi ma ham bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tuhan Jesus na pansing. Amin. Sai parorot Naibata ma ham, bani parmasukon ari hu bagas pargoluhan sadokah ni dokahni. Amin. Ham, David Warinson Saragi, hudidi ma ham bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tuhan Jesus na pansing. Amin. Sai parorot Naibata ma ham, bani parmasukon ari hu bagas pargoluhan sadokah ni dokahni. Amin. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 95, bait 5. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu, porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amin. Sai mulak ma nasiam ibagas damei, teruskon hita acaranta. Bapa, inang, sonai ge na maposo, na i gareja on pakon na i rumah, panorang on saksihon hita video rekaman marhitei persembahan pujian hun sekolah minggu. Bersukacitalah di dalam Tuhan, ucapkan syukur dalam tiap keadaan. Jangan risaukan soal apapun jua, nyatakan permohonan. Bapa inang na maposo, sonari tangar hita tonah pimpinan pusat GKPS. Gereja Kristen Protestan Simalungun, pimpinan Sinode GKPS, Ephorus Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte. Pematang Siantar, tanggal 25 Desember 2020. Nomor 626/3 garis datar PP garing 2020. Hal tonah Natal pimpinan Sinode GKPS tahun 2020. Na hinaholongan ganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani iananni bei. Padason nami ma salam Natal hubani nasiam ibagas habanggalon ni goran ni Tuhanta Jesus Kristus na tongtong mamasu-masu pakon mangkasomani ampa manramotkon hita mandompakkon sagala na masa. Martarima kasih do hanami hubani Tuhan mardingat haporsayaon, hasabaron, pakon hinsah ni uhur nasiam mandompakkon bulan-bulan na borat binahen ni pandemi COVID-19, na mambahen hita maningon mangulaki use mamingkirhon pakon mambayu pargoluhan pakon horja pangedangion i kurianta. Nuan domma jumpah use banta ari pesta partubuh ni Tuhanta Jesus Sipaluah hita. Domu hujin roh do hanami manjumpahkon nasiam marhitei surat tonah parmahanion laho patotapkon uhur nasiam mandalani pargoluhan on. Na parlobei, Natal ai ma peristiwa na mamboan malas ni uhur banggal bani dunia on. Halani ai, aha pe na idompakkon hita bani panorang on, maningon do malas uhur, janah hubani Tuhan ai tongtong na manggomgomi hadirionta. Naibata domma roh hu tongah-tongah ni pargoluhan, janah manohu hita marhitei Jesus Kristus. Ase ulang ma paturut hita situasi binoan ni COVID-19 on mantaluhon hita, tapi totap ma hita pabulatkon pangkawahta hubani Kristus Sipaluah in. Pangkasomanion ni Kristus banta lang boi iolati atap aha pe, barang binahen ni na masa sonai age hamaholon ampa paruntolon i tanoh on. Domu hujin, Natal sihol do mambere hagogohon hubanta, ase totap marpangarapan ampa martenger ni uhur, janah marondos hubani Kristus na tongtong mangkasomani, janah hadir riap pakon hita bani ganup panorang na igoran Immanuel. Paduahon, dob iromei piga-piga bulan halani pandemi COVID-19, domma saut mardalan sidang Sinode Bolon GKPS na pa-44-hon. Bani tanggal 18 das hubani tanggal 22 November 2020 na salpu secara virtual. Domma saud terpilih pimpinan sinode pakon majelis sinode GKPS periode 2020 das hubani 2025. Age pe sinode bolon santorap on maningon iromei sonai homa piga-piga pangidangion na lang boi ihorjahon songon na somal. Tapi lang halani ai gabe langlang pardomuanta pakon Tuhanta. Riap pakon Tuhan boi do ibolusi hita ganup na borat in das hubani pesta Natal sadari on. Bani haganupan ai talup ma hita marmalas ni uhur ampa martarima kasih hubani Tuhan halani pangkasomanion ni hubanta. Patoluhon, hadameon tongtong do mamorluhon hasadaon. Halani ai Natal na mamestahon hadameon i tongah-tongah ni hajolmaon, dihut do homa mandilohon hasadaon i tongah-tongahta. Ase sihol ma haganupan hita gabe siboan hasadaon i tongah-tongah ni keluarga, kuria, masyarakat, sonai age bangsa pakon negaranta. Ihasiholhon Kristus do ase sada hita songon Ia na sada pakon Tuhan Naibata Bapanta in. Selamat Natal ma hubani nasiam, janah idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma manggoki uhur nasiam, marhasoman malas ni uhur bani Natal on, sonai bani ganup panorang. Salam pakon tonggo nami, pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Urik Munte, Sekretaris Jenderal. Sonai ma mambasa surat tonah Natal. Terima kasih. Sihol ma tangaronta ambilan Natal na pinadas ni Bapa Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 32, bait 2, 3, 4 pakon 5. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan malas ni uhur banta sadari on bani pesta Natalta, 25 Desember 2020, ai ma tarsurat bani buku Heber, Heber bindu 1, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 4. Sonon ma hata ni Naibata. Gati anjaha bagei do sapari dalan ni Naibata mamparsahapkon ompungta marhitei nabi-nabi in. Tapi bani panorang parpudi on iparsahapkon do hita marhitei Anakni, ai ma na pinabangkitni gabe sitean haganup, parhiteianni homa manompa sagala na adong. Sinalsal ni hasangaponni ampa usihan ni hadirionni do Ia, anjaha Ia do na manatang haganup na adong in marhitei hatani na marhagogohon in. Dob iadongkon haborsihon humbani sagala dosa, laho do Ia hundul hu siamun ni hamuliaon in na i babou ai. Songon lobih ni goran na niteanni ai humbani goran ni sagala malaikat, sonai do surung ni hasangaponni humbani sidea. Ai ma dasni. Selamat Natal ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Hubani nasiam na i rumah, selamat Natal ma hubani nasiam homa. Pagi-pagi menjemur bantal, dijemur di atas pohon cemara. Saya ucapkan selamat Natal. Semoga kita semua berada dalam sukacita dan damai sejahtera. Amin. Ayo dah, saudara. Iya, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ada hal yang na memang tidak biasa bani ambilan-ambilan ketika Natal 25 Desember. Ada hal yang tidak biasa. Aha ma ai na lang biasa ai? Natalta berbeda na itawarhon bani panorang on. Ada Natal memang tanpa suguhan Maria, Yosep. Ada Natal tanpa suguhan gembala. Ada Natal tanpa suguhan orang Majus, bintang. Ada Natal tanpa suguhan Herodes, pakon na legan. Halani memang kitab-kitab Evangelium ketika mangidah pertumbuhan Yesus selalu dikaitkan dengan berbagai macam aha na domma isobut hanami nongkan tentang Natal, tentang pertubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Tapi ibagas sadari on, bani ambilanta sadari on, Ibrani menyuguhkan hal yang lain hubanta. Ibrani patalarhon hal yang berbeda na sihol ipataridahkon hubanta bani perayaan Natalta bani panorang on, Bapa Inang. Tapi bukan berarti akan terhilang tanpa simbol-simbol haganupan ai. Makna Natal sesungguhnya tidak akan pernah mago homa ketika aha na isobut hanami ai tidak disuguhkan hari ini. Tapi justru kitab Ibrani, kitab Heber on, Bapa Inang, laho mangojur hita haganupan untuk fokus kepada Kristus. Ase Natalta sadari on sonaha hita ase boi fokus hubani Kristus ai sandiri. Na sadokah ni on mungkin Natal kita fokusnya sudah beda. Na sadokah ni on mungkin fokus ni Natalta sudah lain. Karena selama ini Natal kita sudah seperti entertainment. Entertainer ma hita haganupan homa ketika Natal. Idah hita Natalta sadokah ni on, fokus kita ke mana? Fokus kita adalah selfie, foto-foto, foto bareng dan segala macam. Fokus kita ke mana? Pengumpulan dana dan segala macam. Pembentukan panitia dan segala macam. Sehingga gati mago fokusta kepada siapa yang lahir sebenarnya. Gati mago fokusta hubani Kristus na tubuh ai. Ai ra do holi dage, na sanggah padidihon pe ra do sonai. Halani berbagai macam kesibukan untuk persiapan na padidihon on, lupa kepada marorot na laho na tubuh on. Na porlu ai ma hape na tardidihon do. Hape gabe karena disibukkan dengan berbagai macam kebutuhan untuk tardidi, gabe lupa. Pitah laho mamingkiri dayok binatur, hape niombah lang ibere minum susu laho hu gareja, gabe tangis-tangis ma i gareja. Ra do sonai, anggo on nongkan aman do. Nah, Artinya jangan-jangan Natal kita selama ini juga seperti itu. Sehingga suguhan kitab Ibrani bani panorang on laho mangatahon hubanta bapa inang hita haganupan, mari kita fokus kepada Kristus na tubuh bani panorang on. Na memang ada Kristus, Yesus Kristus na tubuh ai adalah seseorang sosok yang luar biasa. Sosok yang istimewa, sosok yang unggul, sosok yang utama i tongah-tongah ni goluh on. Janah itulah menjadi tema utama kitab Ibrani tentang keunggulan Kristus, tentang keistimewaan Kristus, tentang Kristus yang spesial, yang lebih tinggi dari apapun na adong i dunia on, bapa inang. Anggo ibasa hita haganupan kitab Heber, kitab Ibrani, kitab Ibrani menunjukkan, menyatakan bagaimana Kristus lebih hebat, lebih unggul dari Musa, lebih unggul dari para imam, lebih unggul dari Melkisedek, lebih unggul dari malaikat sekalipun. Jadi kenapa fokus kita selama ini gabe magou hubani na unggul, na istimewa on? Karena kita menganggap on do na istimewa, bukan ini yang istimewa. Karena kita anggap selama ini baju baru yang istimewa, bukan itu yang istimewa, bukan itu yang membuat kita istimewa marnatal. Bukan karena pernak-pernik na isuguhkon nangkanai ai mambaen gabe istimewa Natalta on, tidak. Tapi mambaen istimewa Natalta on ai ma ketika ada Yesus na domma tubuh ai yang punya keistimewaan, punya keunggulan, keutamaan i tongah-tongah ni dunia on, bahkan i tongah-tongah ni goluhta. Ate salinari, mari fokus kepada Kristus na tubuh ai, bapa inang. Raja di atas segala raja, na marmulia di atas ni sagala na marmulia na adong i tanoh on anggo adong pe. Halani ai masuk kita kepada keistimewaan Natalta sadari on. Apa yang menjadi keistimewaan Natalta ibagas sadari on, bapa inang, itu yang mau kita rayakan. Ai ma homa na maningon sihamalaskononta bani goluh on, mandalani goluh on. Bapa inang hita haganupan, saya kira haganupan do hita pasti mangahapkon, atau mungkin sungkun-sungkun sonon. Naha do pangahapmu, bapa, naha do pangahapmu, inang, ketika ya saya hanya punya di kantor saya hanya golongan 2. Di kantor saya hanya office boy. Tapi suatu ketika saya dipanggil, saya ditelepon oleh GM, General Manager. Naha do pangahapmu, bapa, naha do pangahapmu, inang? Ketika kita tidak ada apa-apanya di dunia, tidak ada apa-apanya di kantor sana, tidak ada apa-apanya mungkin di masyarakat, di lingkungan kita, tiba-tiba kita diajak bicara oleh bupati. Tiba-tiba kita diundang dan ngobrol dengan enak. Saya kira siapapun orangnya pasti senang. Saya kira siapapun orangnya pasti bersukacita, mungkin marijaki ma on. Halani aha? Di luar dugaan. Di luar dugaan do, ih, mase, kok bisa? Kok dia seorang direktur utama mau ngomong-ngomong, bicara sama saya? SD lah, sanggah SD. Ijon do Bapak Purwangerta. Au hinan sanggah SD, bangga sekali anggo pala ma idilo guru. Apalagi idilo goranni, Man, jual lobei. Wah, bangga tumang, apalagi na mandilo ai guru killer homa, guru matematika na biasani sonai, ai na mandilo hita marhite goranta ai anggo ai. Mimpi apa aku tadi malam? Ra do sonai. Saking senangnya, saking malas ni uhurni. Wah, haganupan do hita mangahapkon na sonai ai. Lang pitah antara atasan bawahan ai, bapa inang, antara hita do bersahabat juga seperti itu. I tongah-tongah ni pelayananta na margareja on pe sonai do. Ada orang-orang yang bersukacita, yang bangga ketika disapa, diajak bicara. Jadi lang ibaen hita garejanta on songon restoran, datang, duduk, bayar, pulang. Tanpa bicara apa-apa. Age pe panorang on, bapa inang, kita dibatasi untuk tidak bicara, halani marsahap pe lang adong gunani. Tapi minimal ada sapaan lah. Halani semua orang merasa bangga, merasa bersukacita ketika disapa orang. Apalagi na menyapa ai orang besar. Apalagi yang mengajak bicara itu orang gedongan, orang yang berpengaruh. Halani memang, bapa inang, halani memang silih-silih nami, agak maol do membuka komunikasi kepada orang besar. Itu harus kita akui itu. Maol do membuka komunikasi, pintu komunikasi hubani orang besar. Sebelum dia besar bisa, sebelum besar. Biasanya setelah besar, Iblokir ma hita. Iblokir. Nah, mudah-mudahan ulang sonai angka na terpilih on homa kan. Angka na terpilih age na i hutanta. Sanggah porlu bani, wah, sadihari pe telepon iangkat. Dungkon si sonari, ulang angkat ada telepon, ibagas nipi pe lang ra ia. Nini pihot pe lang ra. Ai ma halani parahan. Itu kenyataan bani goluhta on, Bapa Inang. Mau bicara dengan orang besar itu sulit. Mau bicara dengan orang yang punya jabatan, direktur utama atau segala macam, itu sulit sekali. Tapi tiba-tiba ketika adong situasi, ada orang besar yang mau bicara dengan kita, yang mau menyapa kita, yang mau mungkin memeluk kita, menyapa kita i tongah-tongah ni goluh on, di situlah sukacita luar biasa yang besar, Bapa Inang. Tiba-tiba presiden menelepon ham hu Bogor contohni, untuk datang ke istana, diundang untuk makan. Saya kira, waduh, saya kira mungkin di Facebook, tapi ai ma torus i-upload torus ma ai ceritata, di mana-mana diceritakan. Karena apa? Karena begitu luar biasanya sebuah pengaruh ketika ada orang besar yang mau bicara, menyapa kita, bertelepon, WA, Facebook, bahkan hanya untuk me-like kita aja di Facebook mungkin kita akan merasa ra ma lang terpudum. Bapa Inang, hita haganupan, ai ma Natalta sadari on. Itulah yang mau kita rayakan hari ini, ada keistimewaan Natal. Natalta sadari on ketika ada seorang raja, seorang yang begitu istimewa, yang begitu unggul, mau bicara dengan kita. Anggo bahasa hita bani bahasa Indonesia on, iparsahapkon nini, tapi Tuhan mau bicara dengan kita. Tuhan mau buka pintu komunikasi pakon hita, Bapa Inang, age nasiam na i rumah. Itu yang menjadi keistimewaan Natalta bani panorang sadari on. Ketika Tuhan mau membuka pintu komunikasi, laho sirsir marsahap pakon hita. Laho sirsir marsahap pakon nasiam inang, nasiam bapa, nasiam pemuda haganupan, age niombah nami sekolah minggu juga di mana pun berada. Tuhan mau bicara dengan Anda sekarang. Istimewa Natal kita hari ini karena apa? Karena Tuhan mau bicara hari ini. Bapa Inang, hita haganupan, kita akan berpikir dalam hati ketika kita diajak bicara orang besar tadi, kita akan mengatakan, "Ai ise ma hamu on?" Sehingga seorang general manager di kantor kami bisa bicara dengan saya. Saya hanya office boy, tapi kok ise ma hamu on? Sehingga dia mau membuka pintu komunikasi dengan aku. Ise ma ahu on, sehingga dia mau datang ke rumahku yang begini. Ise ma ahu on? Kita akan menjadi sadar diri ketika boi mangidah bahwa ada seseorang, sosok yang luar biasa datang kepada kita, mengajak kita berbicara. Dan itulah yang Tuhan perbuat i tongah-tongah ni goluhta on, Bapa Inang, ibani Natalta sadari on. Tuhan mau bicara kepada kita. Tuhan laho marsahap pakon ham, Bapa Inang. Age pe mungkin ketika Tuhan mau komunikasi dengan kita, kita sering melakukan miskomunikasi dengan Tuhan. Gati do hita jadi miskomunikasi dengan Tuhan. Tuhan katakan supaya kita mengasihi, tapi kita mardomdom. Miskomunikasi. Tuhan mengatakan supaya kita mengampuni, tapi kita hanya menyimpan akar pahit dalam hati kita. Sehingga kita tidak bisa bersukacita, marmalas ni uhur bani Natal on, miskomunikasi. Jangan-jangan i tongah-tongahta sonari, sebelum marayak-marayak Natal on, atau mungkin halani pandemi corona on, banyak di antara kita yang miskomunikasi juga. Ada suami istri yang miskomunikasi. Ada bapa dan kepada niombah miskomunikasi. Mungkin ada majelis jemaat yang miskomunikasi. Ada jemaat dan juga majelis jemaat yang miskomunikasi, atau mungkin pendeta dengan jemaatnya yang miskomunikasi. Tapi Natalta sadari on sihol mangkatahon, ketika Tuhan sudah mau bicara kepada kita, naha do sikapta? Komunikasi adalah cara untuk mencegah kesalahpahaman. Komunikasi adalah cara untuk mencegah kesalahpahaman. Jadi komunikasilah, Bapa Inang. Ate adong pe na marbadai na bodari, halani lang marnatal ge iboan bapa. Komunikasilah. Halani memang gati na si inang on senjatanya itu diam. Iya kan? Iya. Padahal adong mangkatahon sonon, para psikolog. Jangan hukum pria dengan kebisuan Anda. Karena pria sangat menikmati kebisuan dan keheningan. Jadi bahaya sekali. Tapi hukumlah kami dengan banyak bicara. Hojok ma, anggo jai magigi ma hanami. Jadi anggo sik nasiam, tenangkan nami. Nah, Gati terjadi kesalahpahaman, bahkan kesalahpahaman kita dengan Tuhan juga sering terjadi. Sehingga Bapa Inang hita haganupan, Natalta on, saya ambil judulnya seperti ini, bahwa Natal ini Allah rindu menyapa kita. Ini keistimewaan Natalta sadari on. Allah rindu menyapa kita, Bapa Inang, age nasiam orang tua nami na lansia na adong i rumah. Ada kerinduan selama ini, tapi sadari on Allah rindu menyapa kita. Allah rindu berbicara hubanta, Bapa Inang, sonari. Allah rindu berkomunikasi pakon kita. Dan kerinduan itulah yang kita rayakan, yang kita pestakan hari ini. Age pe songon doding ai, teksta on mangkatahon, Tuhan selalu membuat cara untuk bagaimana berkomunikasi pakon kita. Lang pitah dalam dunia ini komunikasi berkembang. Ternyata bani Bibelta pe komunikasi Tuhan juga berkembang hubanta. Anggo na hinan marhite nabi-nabini, tapi sonari marhite pada zaman sonari, zaman now nini bani teksta na ibasa hita nongkan, marhite Anakni Jesus Kristus. Tuhan bicara, Tuhan bicara, Tuhan bicara kepada, mulai dari Adam, Tuhan bicara. Kepada Nuh, Tuhan bicara. Kepada Musa, Tuhan bicara. Kepada Abraham, Tuhan bicara. Kepada Paulus, Tuhan bicara. Kepada kita juga hari ini Tuhan bicara, Bapa Inang. Songon doding ai do ai, berulang kali aku mencoba selalu untuk mengalah. Ai ma doding ni Tuhan Naibata mangidah kita. Berulang kali aku mencoba selalu untuk mengalah demi keutuhan. Sehingga Dia membuka selalu komunikasi hubanta, naha pe hita bani goluh on, Bapa Inang. Berulang kali dan terus-menerus Tuhan lakukan komunikasi hubanta, sonaha ase boi hita on haganupan memiliki hidup yang di dalam sukacita dan damai sejahtera. Berulang-ulang, aha do artini berulang-ulang? Aha do artini anggo isobut terus-menerus? Artinya kan ada hal yang penting di sana. Ada hal yang penting di sana, ada hal yang serius di sana. Ketika Tuhan berulang-ulang membuka pintu komunikasi hubanta mulai sapari sampai sonari. Ada perkembangan komunikasi na ibere Naibata hubanta dalam arti teknologi, bahkan juga dalam arti rohani. Berarti ada yang penting, ada yang serius na sihol ipadas pesanni hubanta, Bapa Inang. Dan pesan itulah yang kita rayakan bani panorang on, marhite partubuh ni Jesus Kristus. Jesus Kristus na tubuh i Betlehem, i harang ni pinahan i Golgata. Sungkun-sungkun hubanta sonari, Bapa Inang, ketika Allah mau bicara, salinari, ketika Allah mau bicara hari ini, apakah kita mau mendengarkan? Persoalan kita kan mendengarkan. Kesulitan kita kan mendengarkan. Anggo isungkun ididah hita kan antara dalahi pakon daboru, na paling sulit mendengarkan itu laki-laki. Mudah-mudahan marhite Natal on salah ai. Tapi itu katanya. Tapi semua orang kesulitannya sekarang mendengarkan. Anggo adong do na ra manangihon, lang adong na marbadai. Nggak akan terjadi marsigogoan sora i tongah-tongah ni rumah tangga kalau ada suami yang mau mendengarkan ketika istri bicara. Ketika ada istri yang mendengarkan ketika suami bicara. Tapi semua berlomba bicara, marbada ma. Siapa yang mendengarkan? Itu yang menjadi persoalan kita. Nah, ketika Tuhan mau bicara, Bapa Inang, marhite firman-Nya, marhite situasi na ialami hita bani panorang on, Tuhan mau bicara kepada kita. Bahkan marhite Anak-Ni Jesus Kristus, Tuhan mau bicara dengan kita. Pertanyaan hubanta sonari na gabe renungan, maukah aku mendengarkan? Dengan apakah kupenuhi sonari pinggolhon? Dengan apakah kupenuhi sekarang hatiku ini, pikiranku ini? Halani aha, bahat sonari tongah-tongah ni goluhta. Suara apakah sekarang yang memenuhi pendengaran kita, Bapa Inang? Suara TikTok kah? Suara, aduh, lagu-lagu dangdut, dangdut? Suara apa yang memenuhi pendengaran kita sekarang, Bapa Inang? Natalta sadari on supaya kita memiliki hidup yang istimewa, hidup yang lebih unggul dari yang lain na adong i tanoh on. Mari membuka telinga untuk suara Tuhan. Johannes 10 ayat 4, itanda biri-biri do sora ni parmahanni. Itanda hita do sora ni parmahanta ai, yaitu Yesus itu. Allah mau bicara dengan kita. Sehingga Natalta sadari on tidak ada lagi alasan bagi kita, Bapa Inang. Saya tidak mengerti itu. Saya tidak tahu itu. Lang huboto na laho hu gareja do sonari. Lang adong huboto atap na Natal do sonari. Lang huboto atap na sondia hanami on. Tidak ada lagi orang yang gagal paham bani goluh on. Tidak ada lagi kita yang tidak mengerti menjalani hidup bani goluh on, karena firman Tuhan sudah mengajarkan kita. Ijon do haganupan marhitei firman-Ni. Persoalannya, maukah kita mendengarkan itu semua? Bapa Inang hita haganupan, Natalta sadari on, ketika kerinduan itu telah dipenuhi di dalam Kristus. Natalta sadari on, ketika kerinduan itu disempurnakan, dinyatakan dalam Kristus. Kerinduan apa? Kerinduan bahwa kita semua mau disapa oleh firman Tuhan hari ini. Kerinduan oleh apa? Kerinduan supaya Tuhan mau bicara, berkomunikasi dengan kita i tongah-tongah ni kondisi na borat nialami hita. Karena ada Kristus yang begitu hebat, ada Kristus yang begitu unggul, ada Kristus yang begitu luar biasa. Dia adalah parhitean ni Naibata manjadihon dunia on. Kristus adalah cahaya kemuliaan dan wujud Allah. Kristus adalah aha na manasap dosanta, janah Kristus adalah menjadi andalan bagi kita yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa dan memiliki nama yang indah di atas segala nama i tanoh on. Sehingga dengan keistimewaan Kristus, keunggulan Kristus, ketika Tuhan mau bicara dengan kita, seorang yang unggul, seorang yang utama, marilah Natal ini membawa sukacita bagi kita karena ada seseorang, salinari, karena ada seseorang yang begitu besar, begitu luar biasa, begitu hebat, ra marsahap pakon ham Inang, ra marsahap pakon ham Bapa. Buka hati, buka telinga, dengarkan Tuhan untuk bicara. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, na domma sirsir Ham mamparsahapkon hakanami bani goluh on. Humbani sapari das bani sonari. I tongah-tongah ni pargoluhon nami, sirsir do Ham tong mamparsahapkon hanami. Halani Tuhan, ajari Ham hanami ase tangi hu Bamu. Ase totap igoki hanami panangar nami marhitei sora na humbamu. Domma marsahap Ham Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhon nami. Age marhitei hatamu na domma ondos bannami siganup ari. Age marhitei situasi na dompakkon hanami, bahkan marhitei tinompa na legan pe. Itu cara Tuhan laho marsahap pakon hanami. Tapi gati hanami Tuhan, lang tangi hu Bamu. Halani ai bani panorang Natal sadari on, lambin malas ma uhur nami. Halani sirsir Ham roh hape Ham, laho manggoki kerinduan nami, kami rindu untuk disapa Tuhan. Kami rindu ase Tuhan totap berkomunikasi bannami. Kami rindu homa sonaha Tuhan roh laho memulihkan hanami. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari patumpu hita ma galanganta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, age hubani nasiam orang tua nami na i rumah, age niombah nami, sihol ma jaloonta horja banggal na pansing bani panorang on. Ase pasirsir hita na marpardomuan hujai, tarlobih hubani kuria na adong i rumah. Bere nami panorang hubanta untuk persiapan sekitar setengah menit. Oke, hubanta na adong i gereja on, panorang ni saat teduh sambil paimahon hasomanta na i rumah. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkophop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubannami. Tonduymu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkophop hanami. Amin. Hundul ma nasiam. Hita haganupan na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing on. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing on, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa sasapan ni dosa bani panlanggaronta, bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pakophopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut homa uhumon ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta, ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah ham humbani dosamu ai? Tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh, mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu? Ihaporsayai ham do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus? Ihaporsayai ham do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhite na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta, dosa dompak Tuhan Naibata. Dosa dompak keluarga ampa hasoman. Dosa dompak ganupan na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei panlanggaron nami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira, porini ibaloskon Ham romban humbani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu ibagas Tuhan Jesus Kristus na bineremu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu. Maidop ma uhurmu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami. Bere Ham ma Tonduymu na pansing bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluh nami. Amin. Ase nasiam, na dob mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam ai, anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amin. Amin. Hundul ma nasiam, mandoding hita. Galangan na tang na susi bai Naibata i babo, gantih ni manisia na so daulat uhur. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 98, bait 1 pakon bait 2. Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ingkon Tuhan Jesus ma roti borngin in sanggah na hona parkarian Ia, ihatahon ma tarima kasih bani ropiti ma ai ibere Tuhan Jesus sian ihatahon: Jama nasiam ma in teha pangan ma. Dagingku do in na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe parpingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do marhitei darohku na niduduskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dousa nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe parpingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tongon nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur Bani. Ase roh ma nasiam petugas, ase hubanta haganupan kuria ni Tuhan age nasiam na i rumah, riap ma hita jongjong. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus: Jalo ham ma anjaha pangan ham ma. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus: Jalo ham ma anjaha inum ham ma. Jadi bani nasiam na i rumah, paima nasiam haba-haba hun lobei on holi, ase riap mangankon pakon riap minum. ase pangan nasiam ma, dagingku do in na iberehon mangkopkop nasiam. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus, inum nasiam ma. Darohku do in na iduruskon mangkopkop nasiam bahen hasasapan ni dosa nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, in ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Mandoding hita, irik manaruhkon banggal ni uhurta hu lobei. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 100, bait 1 pakon bait 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhur ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihongkop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangaphon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos huban nami. Ijon igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe parhiteianMu padoraskon horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami pakon sinadongan nami, bahen hasangapon ni goranMu ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu Tuhan. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur. Ibagas malas ni uhur do hanami roh hu Bamu bani pesta pardingatan partubuh ni AnakMu na roh hu dunia on gabe hagoluhan nami. Marhiteihon ni in tangkas ma ididah hanami sonaha banggal ni holong ni uhurMu mangidah hanami jolma pardosa on. Isondangi Ham do hanami na marianan ibagas hagolapan pakon linggoman ni hamatean marhitei panondang bolon in. Na mangindo ma hanami sonari hu Bamu, pargogoi Ham ma hanami mangkagoluhkon holong ni uhurMu in, na gabe hatarimakasihon nami hu Bamu. Bahen Ham ma hanami gabe parholong ni uhur bani parsaoran siganup ari, i tongah-tongah ni kuriaMu, sonai age bani masyarakat nami pe. Holong ma ateiMu Bapa, balosi Ham ma hanami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai domma tubuh banta sada na etek-etek, ibere do banta sada anak, tampei bani abarani do panggomgomion, anjaha ibahen do goranni Paruhur Halongangan, Naibata Parkuasa, Bapa sadokah ni dokahni, Raja Damei. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat Natal ma hubanta haganupan, bapa inang age nasiam na i rumah. Salam sehat hubanta haganupan. Salom ma banta ganup. Terlebih hubani orang tua nami na i rumah, sonai niombah nami na maposo, pakon ni sikolah minggu, pakon hita na beribadah i gereja on. Selamat Natal ma ihatahon nami hubanta haganupan. Salinari, selamat Natal ma hubanta haganupan. Natal pimpinan Majelis PHMJ, ronsi majelis, pakon ni tim pelayanan, ihatahon nami selamat Natal ma hubanta haganupan. Tuhan ma tongtong na manramotkon hita, ronsi Maranata. Ai ma hata nami PHMJ hubanta haganupan. Horas ma hubanta haganupan. Salinari ihatahon nami, selamat Natal. Selamat Natal. Selamat Natal. Horas, horas, horas. Terima kasih. Mulak ma hita ibagas na horas-horas. Lang pala marsisalaman.